Hi Baibal ka zoh fate hi nihin na mitthlam ah cuang peng seh ti ka duh hi. Kan Baibal tu i buk 60 le buk ruk kan nih mi hi catlang pakhat i ka suai a si siah cun na hi seh. Kan Baibal hi Eden cu hmunhma a si i Eden ram ah hin Pathian nih dum pakhat tuah i kan i lai concept le ruahnak an dum hi dum ah ka kal ti cu zeidah kan tuah mi si dum ah ka kal kan ti cu zei ti ruah dah dum ah kan kal ha dum ah ka kal kan ti tikah zei ti ruah dah kan kal dum kan kal tikah satal in maw kan kal maw rianṭuannak ti le dah kan kal Zeruang dah dum na kal tikah rianṭuannak ti le na kal Rianṭuannak ti le na kalnak a ruang cu dum kan kal tikah zei ti ruah dah kan kal? Rianṭuan ruah kan kal. Dum kal hi kan dum ah dum kal kan dum ah tlangpi dum rianṭuan si cang duh lo sinain ramdang pawl nih dum an timi cu garden a si, park si lo seh, garden a si. Mirang ramdang pawl nih dum an kal tikah rianṭuannak thil he man kal, dawh tein dan kal, thiang tein dan kal. Ha? Mirang ramdang pawl nih dum an kal tikhan dawh tein man kal maw rianṭuannak thil he dawh tein an kal. Cucaah kan Bible nih dum an ti tikah hin rianṭuannak hmun pokpia le hreitlung le namtong he va kalnak hmun ah kan ruahmi hi kanmah Lai context in kan ruah ca si. Dum timi cu a nuam tukmi phak pakhat pangpar dum hmun nuam tinak a si. Kan Bible hi zei ai thawkmi si ti cun dum in ai thawk i dum ah a dongmi Bible ca a si. Kan Bible zei ai thawk? Dum in ai thawk i khoika dah dong? Dum ah a dong. Biadang in ka chim siah cun dum ti cu zeidah si tiah cun Pathian nih a derhmi pennak a nuamh tuk siang hmanthlak kha pancian he pancian kan ti lawngah kan fiang dih. Dum ti cu ka ti lai le nih dum ti cu zawngtah sinak dat le cinak bopia he kan rak si cang. Dum kha ka thlen lai zeidah ka hman kan cun pancian pancian kan ti si cun aw lai nih kan thei ve pangpar dum te ti lai ti. Kan Bible caang hi pangpar dum in ai thawk i khoika dah dongmi si tiah cun pangpar dum in a dongmi si. Zeiruangah pangpar dum in Bible caang ai thawk tiah cun pangpar dum i a hmanthlak cu Pathian nih a derhmi pennak hmanthlak a si. Eden dum in ai thawk i biadang ka chim ahcun Eden dum in ai thawk i kan Bible hi Eden dum ah a dong ṭhan ding si. A pum in ka suai a si siah cun A kum in ka suai siah cun Eden dum in kan Bible ca a kal lengmang i khoika dah kir cun Eden dum ah kir i hika zawn ah cross a um tinak si hnga. Kan Bible ca hi Eden dum kan a kal i Eden dum kan chuahtak ca Eden dum ah khan kan ṭhan a kan tim i duhsah te a kan mawh a kan mawh a kan mawh a kan mawh i hitihin Eden dum ah kan luhpi ṭhan. Jesuh nih a derh te hnga dingmi kum thongkhat pennak hi Adam pakhatnak nih a rak chuahtakmi Eden dum kha Adam pahnihnak Jesuh nih derh ṭhan le remh le Eden chung i luhpi a kan timhnak hi Bible i a thiam in ka suai set cun Eden dum kan khoika dah va dong ta cun kum thongkhat ah va dong. Kum thongkhat khi a pum in ka suai siah cun Eden dum i khoika dah dong ṭhan? Khoika dong? Eden dum ah. Kan Bible hi Eden dum in ai thawk i khoika dah dong mi si? Eden dum ah dong mi si. Adam nih Eden dum chungah hin a nupi a rak khamh duh caah Adam nih minung sualnak ai hrawm bantukin Adam pahnihnak Jesuh nih Eden dum chung i kan luhpi khawhnak hnga ding caah kan sualnak vialte a nupi a simi sualnak vialte kha ai zei ai hrawm ve. Cucaah ni nih Eden dum chung i Adam hi le Jesuh i hmanthlak an si. Eden dum hi le Jesuh rung ṭum ṭhan te tikah derh hnga dingmi pennak hi hmanthlak ai khatmi a si ti kha a tlangpi thu in Bible na rel fate hi hi hmanthlak hi na mitthlam ah cuang peng seh ti kha vun suai ta ka duhmi si. Hei kannih cu khoika dah kan um tiah cun pinah kannih hi mi zeidah kan si, mi zei tiah dah auh kan si? Ha? Mi zei tiah dah auh kan si? Bible ca hin minthangmi cu Jew le zei. Zeidah ka si? Jew le Gentile. Jew cu Jacob kha a min ah hodah zeitindah thlen si? Jacob kha Israel tiah thlen a si. Israel tefa paohpaoh kha an min ah zeitin nan ti? Jew na duh si le Jew na ti lai i na duh si le Israel tiah na ti lai. Hi hna pahnih hmaanmi si. Judah na timi tu khi tlawmpal te rung fa deuh. Judah na timi khi tlawmpal te rung suai ta hmanh lai. Pennak ai ṭhen hnu ah khan hihi miphun 12 nih an rak ngeihmi ram a si i Solomon chan khan pennak ai ṭhen ti. Pennak ai ṭhen i tanglei ah hin miphun pahnih an um i cunglei ah hin miphun pahra an um i cunglei miphun pahra hi an min ah Israel pennak tiah kawh a si. Tanglei hi zei pennak? Judah pennak ti si. Cucaah na Bible ah hin Jesuh kha cross i an khenh ah khan a lu cungah ca an tarmi kha zei siangpahrang te lai ṭial? Ha? Na Laica khan zeitin lai ṭial? Judah siangpahrang te ṭial. Na Laica hi Judah siangpahrang tiah ai ṭial ning khan a hmaan a si siah cun Jesuh hi zei siangpahrang a si lai? Miphun pazat siangpahrang, miphun pahnih siangpahrang si lai, miphun pahra siangpahrang si lo tinak a si. Cucaah Jesuh lu cung i ai ṭialmi ca hi Judah siangpahrang ti si loin King of the Jew ti si. Ho siangpahrang? Jew mi hna i an zei siangpahrang si. Cucaah na Bible ca i Judah na ti lengmang mi kha zakhat ah 99 hi Judah si lo ning a si. Jew kha si. Na Bible ca i Jew timi kha Judah Judah tiah leh peng cu. Ha, version kong ah kan kir ṭhan lai, cheu ka thli te hna in lei lunglawmh lo lam khan pho ka si herh tuk lo mi ah. Ani cu a hmaan mi theihnak in hmaan lo mi zong cha ko cha ko ti dei. Laimi kan zia cu cancer a ngeimi khi cancer tiah na ngei ti chim maw kan duh deuh tha ko lai ti chim na kan duh deuh kan mio leng leng ah cancer a ngei ko mi kha cancer na ngei ti chim ma kan phung a si maw na tha ko tha ko ti na kan phung si a thi hnga ding mi kha zeitin na kan hlep tawn thihnak a ton hnga ding mi ca timhtuahnak kong kha si loin lih le len in ai nemmi miphun kan si cu. Saklama na nu cancer a ngei sual se cun sibawipa kha siabawi ba le thil thil pio bang e ti ko ma chim tu hla chim lo te khan ma tha lai te ti ko te kan ti kan nu le kan pa cancer a ngei mi kha zei kan ti tha ko lai tiah hlen le li in ai nem mi phun kan si. A hmaanmi lawngte thei lo cu rethei te. Roma hmaanmi lawngte thei lo cu rethei te kan hi nawk pah lai. Judah Judah ti cu tanglei pennak kha sawh duh i Israel ti cu cunglei pennak kha sawh duh. A pahnih te fonh hi zeitindah kawh si? Jew tiah kawh a si. Cucaah pennak ai ṭhen hnu Israel na ti si ahcun Israel pennak na ti cun cunglei pennak kha a sawh lai i Judah pennak na ti cun tanglei pennak kha a sawh lai caah nan ti lai Jesuh cu ko siangpahrang Jew siangpahrang a si ti hi nan philh lo ding ah mi si. Siahcun Jakob cu Israel ah khen si i Israel tefa cu zei miphun dah pawl si? Jew tiah pawl si. Jew a si lomi paohpaoh hi kan min ah zei a si? Gentile. Cu Jew le Gentile, Jew kan si pek ah, Gentile kan si pek ah, sal kan si pek ah, miluat kan si pek ah, nu kan si pek ah, pa kan si pek ah, Jesuh Khrih dawtnak a theimi paohpaoh hi khoika dah kan um tiah cun bu khat ah kan um i cu bu umnak cu a min ah zei dah si tiah cun Khrih zei Khrihfabu ti si. Ning piangthar paohpaoh hi zei denomination na um zongah CJC na um zongah believer na um zongah cun Baptist na um zongah Press na um zongah zei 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 na um zongah na pianthar paohpaoh a si ahcun zei bu dah na um? Zei bu dah na si ti cun Jesuh Khrih i a nupi caiham mi mothiang Bu Khrihfabu chungah a um. Hi Khrihfabu tu hi vawlei ah min tampi kan i bunh hna i Presbyterian ai timi zong kan um, cun Methodist ai timi zong kan um, Baptist ai timi zong kan um, min phunphun kan i bunh hna nain kan min ai dan hmanh ah mipiang thawk ko ko member kan si dih. Kan dihlak te hin zeidah kan si? Khrihfabu chungah ummi lawng te kan si ti kha a tawinak in nan sinah kan chim hna ka duhmi si. Cucaah Khrihfabu cu zeitik ah dah dir tiah cun Jesuh Khrih a thi i a thawh hnu lawnglawng a dirmi si. Khrihfabu chung i ummi cu mi zeidah kan si tiah cun a piangtharmi paohpaoh hi Khrihfabu chung a ummi kan si. Kha ka vun zoh ta duhmi cu Bible um tining kha ka zoh duhmi si. Bible kan ngeihmi hi uk 60 le zet si. E kha kan in khat dengmang te hna i kan i lawm ṭhutnak ka van tuah piak hna hmai zong ah kan ṭhut khawh si. Hmai deuh zong ah khan sarai ka deuh zong khan kam le kan ṭhut ta hna lo. Nuam lai lo hmai ah hmai ah hmai te khan aw lam zong kan ṭhut Hika ko hika zong kan ṭhu ko he kan nu he pa he zong chicken le si ko lai. Le thei cang kha sile kan rat hna nih kan rak chimmi cu ka vun nal a si ah khan cun a ro deuh lai caah khan nan i theithiam ko na cun biatan khan nan ngai te ko lai. Atu i zohpi kan duhmi hna cu Bible hi uk 60 le uk ruk kan ngei i khoika zawn bia le hla hi dah kan bia le kan hla a si cem ti te kha tawite vun chim ta ka duhmi cu si. Kha Genesis in Bible ai thawk i Genesis chungah hin Pathian nih Evi le Adam le Israel mi hna Abraham hmang i miphun nganpi a sernak hna kan hmuh. Israel miphun Adam in Abraham in Israel miphun an cang. Exodus a hung phak tikah Egypt ram in biakam an chuah, Canaan ram an chuak. Nawlbia pahra pek hna. Genesis na Bible dang man zoh dang man content kha cauk min lawng lawng a duh. Cauk min ha pa nih khan aw fanu nih khan man seh. Genesis cun Exodus Exodus cu zei kong dah si tiah cun Egypt ram in Canaan ram in chuahnak kong si. Cun Leviticus. Leviticus ti cu Levi mi tlangbawi pawl nih tlangbawi rian an ṭuannak kong si. Number. Number cu milu a fawinak in milu an relnak a si tiah kan ti lai. Deuteronomy. Deuteronomy ti cu luat kan ti lengmang mi solo cu zei solo cu zei pakhat luat cu zei pahnih ti hna si. Deuteronomy ti cu Pathian nih nawlbia a thar chuah ṭhannak kong a si. Joshua. Joshua cu zan ah kan chim bantukin Israel mi hna khoika luhpitu hna Canaan ram ah luhpitu hna si. Zahan kha Moses kong le Moses min kong le ho kong dah kan chim. Joshua kong kha biahmaisa kan chim i Moses cu ti chungin chuahmi a si bantukin Israel mi kha zei in a chuah hna? Ti chungin a chuah hna. Joshua ti cu Jehovah nih a kan khamh tinak a si caah Joshua nih Israel mi vialte kha khoika dah a luhpi hna? Canaan ram ah luhpi hna. Joshua ti le zeidah i khat? Biakam Thar ah Joshua ti le Jesuh ti a sullam ai khat. Jesuh nih pennak chungah kan luhpi bantukin Joshua Biakam Hlun Joshua Jesuh min a ngei vemi Joshua nih Israel mi kha khoika dah a luhpi hna? Pennak ram Canaan chungah a luhpi hna. Joshua hmanthlak cu Jesuh nih pennak chung i a kan luhpi lainak kha a si. Joshua kha lo. Joshua cun dei Joshua nih khan Joshua nih khan ram he hodah dah run hruai ti cun biaceihtu nih a run hruai. Biaceihtu nih ram a hruai ti cu zei a si ti cun Biaceihtu thong sawm nih hin Pathian aw kha a ngaih. Pathian aw kha ngaih i Pathian nih cutin ti cutin ti a ti ning paoh khan ram an rak hruai. Anih cu EC zong an ngei lo, committee zong an ngei lo, zeihmanh an ngei lo. One man leadership si. One man leadership a sinak a ruang cu kha biaceihtu nih khan hodah biathli a ruah? Pathian biathli a ruah i Pathian nih direct i a chimhmi biathli khan mipi le miphun kha zei hna lam a hruai hna. Nina Nina Laitlang ah zeidah kan ngei tiah cun founder a ngeimi Khrihfabu kan um. Curuangah ṭha tein chim ko u biang te khan founder a ngeimi hodah founder a ngeimi bu cu an si tiah cun UPC founder an ngei, Wonder Rock founder an ngei, cun CJC founder an ngei, of believer or believer founder CJC le believer kha cu ai kuan si caah na hei fonh zongah a tlangpi tahchunhnak ka von chim ka si. UPC nih founder an ngei, Orthodox nih founder an ngei, CJC le believer nih founder an ngei. A dang hi cu founder a ngeimi kan um tuk lo. Khrihfabu founder hi ho si? Khrihfabu founder hi ho si? Jesuh si. Minung kan si bal ma? Si bal hlah. Jesuh lawnglawng hi founder of the church a si ti hi zeitik hmanh ah na kan philh lai lo. Sinain hi founder a ngeimi pawl hna hi an base Bible tampi ve. Zeiruangah dah founder system an kal tiah cun zeidan hmanh cun Biakam Hlun i Pathian nih chiti rak thuhmi hna Moses te hna Joshua te hna biaceihtu pawl i ram an rak hruai ning kha an i lak ve i ram an hruai. Tikah ani an base cu khoika a si? Old Testament ah khan base an lak i an leadership style hi Biakam Thar si lo in a si. Biakam Hlun a si. Na vun thawk thiam ma? Bible cu ningcang te khan na zoh thiam lo a si siah cun hi a si mi khi a lo ko lai cu. Zudin na duh ahcun khoika dah na kal lai? Zudin na duh siah cun Biakam Hlun ah kal law mitsur nu tham cu wine wine le mitsur nu tham cu raithawinak an hmanmi tlangbawi nih an dinmi Jesuh zong zei dah ding ve? Jesuh zong zei dah ding ve? Wine a ding ve amah hrimhrim nih khan ti kha zei ah dah can dah? Mitsur zu ah can dah. Zudin na duh ahcun Jew phung ah va kal law zeidah na din ko lai? Lungthiang tein zu na ding ko lai. Na thiam ma? Zudin na duh ahcun khoika dah na kal lai? Jew phung ah na kal lai. Jew nih lakphak ti bantuk i an hmanmi mitsur zu kha zudinnak ah kan hman ve ko lai. Cucaah cun Bible hi khoika zawn in dah zeitin dah kan lang ti a rak biapi ngaingai. Cucaah ning founder a ngeimi pawl hna nih an hmanmi Bible cucaah cu Joshua zong kha committee a ngei lo. Cun biaceihtu zong committee general meeting a ngei lo. Single sum an chat in an kal bantukin kannih Pathian nih hman founder pawl in Pathian biathli kan ngai hna i cu Pathian biathli kan theih ning paoh in pu le ram hi kan hruai lai tiah an ti. Biakam Hlun method system kan la ve nihin ni ah kan hruai ve nak a si ti kha vun chim ka duh mi si. Ruth. Ha, Ruth cu Ruth Bible te chungah hin a um lo mi cu zeidah um lo ti cun zeidah um lo Ruth chungah zeidah um lo Ruth chungah um lo mi cu Pathian ti biafang a um lo. Sihmanhsehlaw Ruth na zoh a si ahcun Ruth nih a langhtermi cu zei a si tiah cun Ruth hi Gentile mi si. Mei cu Ruth cu mi zei a si? Gentile mi si. Boaz he an i um i Boaz he an i um tikah ho te chuak? Boaz chung in ho te chuak? David hringsortu chuak i hi Gentile nu le Jew pa an umnak in David a chuak i David chung in ho te chuak? Jesuh a chuak cu pakhat an thlah ka cun. Kha cun Samuel. Samuel cu Samuel Samuel chungah hi na hmuh lai tiah cun Israel pennak hika hin Israel pennak chung i siangpahrang a ṭuan hmasa bikmi cu Saul kum zeizat a ṭuan 40 ho nih dah chan David ho nih dah chan chan Solomon kum za cio dan ṭuan kum za cio kum 40 cio an ṭuan i Kum Solomon chan ah hin pennak ai cheu. Kha Samuel pakhatnak, cun Samuel pahnihnak, cun siangpahrang, cun zei siangpahrang pahnihnak, cun chanrelnak pakhatnak le pazatnak pahnihnak hi vialte hi a tlangpi cun Saul, David, Solomon le siangpahrang dangdang pawl an rianṭuannak siangpahrang king leadership lio caan i an ṭial cauk si. Hei fawi te ti kha a dang vun zoh ta rih. Ezra. Ezra cu Salem patang hnu ah salram in um hnu ah khan a hung kir ṭhan i Ezra cu Israel mi vialte kha phungbia a relpi ṭhantu hna le a tharchuahtu Pathian minung a si. Ezra nih a hung kir le cang zeidah tuahpi hna cun nawlbia kha relpi ṭhan hna i mipi nih nawlbia an theih te khan zei an ṭap ciammam i revival Ezra chan ah khan a tlung. Revival a tlunnak a ruang cu Ezra nih nawlbia le phungbia vialte kha thar in mipi sinah relpitu a si. Tu hi fapa te kan ngei ve i cu kan fapa te cu Ezra vancung tum te kan ti. Ezra kha ka bet ve. Ezra kan bet te cun Ezra kha Israel mi vialte hna nawlbia a thar chuah piaktu hna si caah Ezra rian a si. Zeizong tu hi Bible ca kan leh lio mi si caah khan Lai miphun ca Bible cathar kan leh lio si ve tinak ca Ezra he cun kan i khat ti khi cu si lo nain Bible ca a let lio ve mi kan si caah ai lo deng ma nak tlung ve ko lo ve maw tinak ca Bible ca ka leh hmelchunhnak ah Ezra van cung tum tiah vancung tum zong nan rak um kho men a si min ṭha bak si. Nehemiah. Ha. Nehemiah cu zeidah rianṭuanmi si ti cun salram in a hung ṭin ṭhan tikah zeidah tuah ti cun Jerusalem le hau rawkmi vialte sakpitu ṭhanghnak khua le ram ṭhanghnak a tuahtu hruaitu pakhat a si. Esther. Esther cu Israel mi vialte hna Naaman nih hrawkhrol le li in a thah dik hna lio caan i luatnak an hmuh khawh nakhnga ding ca i a hmanmi nu kong a si. Job. Job cu Job hi Bible ca kan ngeihmi vialte lakah a him bikmi cauk a si ti si. Ani kan ruahnak ahcun cun a kan hun tuahmi hna ruah in Job tu hi cauk hlun pakhat a si. Job cauk hi university vawleicung university minthang zeimawzat hna nih text ah an hmanmi cauk pakhat zong a si ti zong kha an kan theih chih ding ka duh i a ca umtuning kha cahar a si. Job cu tampi ka chim ahcun a ro lai ca ka kalpi lai. Salm Salm cu 110 ah kan ngei. Salm na rel tikah hin Salm fung na ti lai lo, Salm number na ti lai lo, Salm 115 caang 20 na ti lai, Salm 23 caang khat caang hnih caang thum na ti lai, Salm number na ti lai lo, Salm fung na ti lai lo. International level vawlei cung i Bible an rel tikah Salm number an ti bal lo, Salm fung an ti bal lo, Psalm 124, Psalm 130 ti si, Psalm 120, Psalm 130, Psalm pakhat, Psalm panga tiah rel ding kha vawlei cung i standard Bible rel ning kha van chim ka duh si. Psalm na rel tikah Psalm a donghnak hin Selah timi na hmu lai. Selah na hmu ma? Selah na hmu ma? Na hmu ma hmu lo? Bible an rel tuk lo ca khan Selah lo. Psalm chung ah hin hoi maw ah khin zeidam lai te cun a pi nak khin zeidah ṭial lai? Selah timi kha ṭial lai. Selah kha cu na rel lai lo. Selah cu zei na si te cun anmah nih hla an rak sak lio i solfa khi hmannak si kan nih sak kan thiam ti lo caah Selah ti kha na kan rel tawn lai lo ti kha Salm caṭialnak ah van chim ka duh si. Cun Salm paoh hi David ṭial mi so caṭial kan tampi ti zong kan hngalh lai. Bible caṭialtu hi 40 hrawng an si tiah ti si. Hrawng hrang i umnak a ruang cu Salm 115 chung hi ho zeizat set nih dah an ṭial ti hi fiang tein hngalh a si lo caah Bible caṭialtu number hngalh khawh lonak a sinak cu Salm a phuahtu min hi tling tein hngalh a si lo caah 40 hrawng hrawng timi biafang kan hmannak a ruang cu Salm chungah Bible mi si ti kha chim ka duhmi si. Thiang ma? Bia. Ha? Phungthluk bia. Phungthluk bia cu Solomon nih a rak ṭialmi Pathian nih a hmanmi fimnak he a khahtermi pa nih Pathian biathli nifate no he tar he cawnpiaknak ca hmanmi phungthluk a si. Phungchimtu. Phungchimtu zong Solomon ṭialmi ṭhiamṭhiam si. Solomon hla. Cun Solomon hla cu dawtnak hla aw ka dawt te aw lili par bantuk in tiah a si. Nungak le tlangval cakuat bantukin cakuatnak na hmuh lai i sullam cu Jehovah Pathian nih Israel mi hna nungak tlangval duh bak he rak duh hna i siasal an biak hnik len zong i a lem hna nak le nungak tlangval kan i dawt tuk bantuk kha nungak tlangval in drama a piahnak hla a si ti kha kan sinah chim ka duh. Isaiah. Kha Isaiah khan ai thawk i kha cu vun rel thluahmah hmanh. Isaiah cu Isaiah Isaiah hi dal 60 le dal ruk um i a min ah mini Bible ti an timi si. Isaiah hi zeiti mini Bible ti an ti. Mini Bible an tinak a ruang cu chak dal zat a um 60 le dal ruk um i ai ṭhen ning zong hi dal 30 le dal kua le dal 20 le dal kua tiin ah sorry dal 20 le dal sarih tiin Bible hi a chimmi zong a chung ai cheu ve a content a sermon zong hi biakam hlun le biakam thar bantuk ai cheu a dal zong hi dal zat a um dal 60 le dal um caah Bible hmete tiah kan kawh. Isaiah zei Bible zei amah sin kal te kha Bible hmete tiah kawhmi si. Isaiah nih hin zei kong dah chim tiah cun Jesuh nih pennak a derh lainak le Jesuh a chuah lainak le Mary nih Jesuh a hrin te lainak vialte kha tling cikcek tein Isaiah nih a chimmi si. Jeremiah. Jeremiah zong cu sal an tan lo nak hnga ding ca i warning fakpi na petu hna si. Ṭahnak hla. Ṭahnak hla zong sal an tan te tik i an ṭah lainak vialte kha ṭah hla a rak bawmh hna i warning a pek hna hna si. Ezekiel. Ezekiel hi Bible ca har ngaingai mi si. Ezekiel chung na hmuh si ahcun Ezekiel nih hin hika kong hi tampi chim hi. Hi kum thongkhat uknak le hika kong hi tampi chim i biaphuan lakah theih a har bakmi si. Ezekiel hi theih na duh si ahcun Daniel na zoh chih hau, biaphuan na zoh chih hau. Biaphuan le Daniel le Ezekiel na ṭuai hna lo a si si ahcun Ezekiel amah lawng hin theih a har bakmi Bible ca rak pakhat a si. Daniel. Daniel hi Bible ca zeitindah ti ti cun Daniel dal kuanak hi the backbone of the Bible tiah an kawh i Daniel dal kuanak hi hi kum le caan vialte a chimtu Genesis lam ah cross in hi kum le caan a te seh i a chimtu cacang cu Daniel dal kuanak khi si. Daniel dal kuanak nih hin Jesuh a thi in Khrihfabu chan in kum siasatnak in kum thongkhat pennak vialte hi tling tein a caan hi Daniel dal kuanak ah cheu in a um caah Daniel dal kuanak hi Bible i a zei ti Bible i a zei backbone of the Bible cu si Bible i zei a keng ruh tiah ti Bible keng ruh cu hika a si Bible keng ruh cu zei Daniel dal zatnak Daniel dal kuanak hi Bible i a keng ruh tiah ti Zeruangah keng ruh tiah ti tiah cun Bible caan vialte sau cem tling cem in phuannak Bible ka caang a si caah Bible keng ruh tiah an kawhmawh phahnak a ruang si. Hosi. Hosi cu Jehovah Pathian Israel mi hna a dawt tuk hna nak drama piatu ding a hmanmi prophet minthang a si. Hodah ṭhi? Hodah ṭhi? Hlawhhlang nu ṭhi. Hlawhhlang nu co ti bak lo ding mi a va ṭhiter hna i drama piater mi cu Jehovah Pathian Israel mi hna hi siasal i hlawh an hlannak le Pathian dang an biak len ko zong i a va ṭhit duh pengmi hna, a co duh pengmi hna drama piahtu dingah a hmanmi prophet a si. Joel. Joel cu hi Pentecost ni thlarau kan co an co te lai hmanthlak vialte hmailei thlarau chan biapuangtu siahcun dinnak thawngtha a puangtu hi Amos a si. Khuachung ah i chok u law khoika dah dinnak a um tiah au dinnak hi khuachung ah bawl tuah hna usih ti dinnak a rak puang cemtu prophet hi Amos a si. Obadiah. Ha, Obadiah zong cu hmailei kong chimtu Israel mi hna kong he pehtlai in biapuangtu si. Jonah. Jonah cu Pathian nih Nineveh ah thawngṭha va chim tiah a ti. Nineveh thawngṭha chim duh loin Tarsus lei ah fialmi si. Zeiruangah dah Jonah hi Nineveh lei ah kal duh lo ti cun Nineveh mi hi Israel mi hna i an ral nganpi si. An ral nganpi si cang thawngṭha kha va chim seh cun an lung nih thleng sual lai. Pathian nih bia a ceih hna lai lo ti kha phang i thawngṭha ka va chimh hna cun an lung nih thleng lai. Bawipa nih bia ceih hna lo ahcun teirul Pathian a kan champiak lo tiah ti khuadang ah kalnak a si. Cu tikah Pathian nih ngapi khua chungin khoika dah kirpi ṭhan? Nineveh ah kirpi ṭhan. Ngapi hi Nineveh mi hna i an Pathian a si. Nineveh mi hna nih hin zei Pathian an biak ahcun nga kha an Pathian a si. Pathian nih zeiruang dah ngapi kherkher in Nineveh khua a kirpi tiah cun kei cu Pathian vialte lakah Pathian cungnung bik ka si. Ka ralmi hna, ka miphun dotu hna nih an biakmi an Pathian ngapi hi sal i a hmang khotu Pathian vialte lakah Pathian cungnung bik ka si tinak ca Jonah kha ngapi kherkher hmang in ka dah a kalpi ṭhan. Nineveh a kalpi ṭhan nak a si. Ai dawh taktakmi mission kong chim i ai kaih taktakmi Jonah kha si. Cun Mika. Ha? Mika. Micah te ko na nu sile Mika na nu sile Micah. A pai lo Mika nangmah. Okay. Ah, a pai lo mi min cu ko hmanh nih kan thiam cio lo. Keimah min zong Mirang nih kung kung an ka ti kung kung ka si lo ee. Ah, kung kung an an ka ti ve ko. Mi min chim hi har tuk. Hebrew kan chim zong ah kan kheng kho lo. Greek kan chim zong kan kheng kho lo. Who care, right? Eh, zeitindah mi min cu voikhat cu Mirang pa nih McDonald ka thei lo cu. McDonald ka thei lo. Ramdang ka kal kha zeitin ka theih lai? Laitlang cu McDonald cu um lo cu ta. Oma Mirang pa nih McDonald na thei lo maw? Ani khi ma chuak ngai. Ani chuah mi kan i chuak chin. A cu tuk fim lo kan lung chung ka ti cu. Laitlang ah salo rathor buti ka ti lai. A thei ve ngai sai ko. McDonald na thei lo maw? Ka ti. Ani khi ma chuak ani khi chim. Pastor hoi nih McDonald na thei lo ani khi chuak. Annih a chuakmi kha kannih a chuak chin. Rathor buti zong an thei lai lo. La buti zong an thei zeihmanh an thei ve ṭung lai lo. Culawng ah be buti zong an thei ve. Mika na ti zong Maika na ti zong ah a pahnih khan a hmaanmi si ti kha kan support nak kong a si. Ah, Maika nih hin zei kong dah chim tiah cun Biaphuan tampi a chim pinah Micah minthannak cu Jesuh i a chuahnak tik le caan le hmun le hma tiang i titi ciatciat tein a rak thawktu prophet a si. Nahum. Nahum. Nahum zong innpa kong he pehtlai in ralrinnak fak in a petu hna prophet a si. Habakkuk. Habakkuk. Habakkuk cu zei bantuk paoh kan ton zongah zei ding lawm ding ding mi sur a tlai lo zongah inn tangah kawm dang a si le um lo zongah kan i lawmnak kan kan si awk si ding Jehovah Pathian ai lawm ding mi kan si te lawmhnak a chimtu prophet a si. Nai lawm lo ahcun Habakkuk ko in nai lawm ko. Hallelujah. Ma suan cinken ti nang cu ka thawk thawng ai cinken ni ko. Cun Zephaniah. Zephaniah. Zephaniah zong hmailei biaphuang a si. Cun Haggai. Haggai cu zei kong na fakpi na chim ti si le cun mi nih anmah le an sipuai kong lawng an ruah i temple sak an dai a thlan lio i temple saknak ca i ralrinnak a petu prophet a si. Zechariah. Zechariah cu Jesuh chuah lainak kong zongah biaphuangtu prophet pakhat a si. Malakhi. Malakhi cu zeinak bik a si cang? Ai biakam hlun i a donghnak si. Malakhi cu Jesuh Khrih a rung ṭum ṭhan te tikah Elijah nih Jesuh ṭumnak hnga ding ca lam ah timhtuahtu a si lai tiah ti. Jesuh a bawi hnihnak a rat lainak Jesuh a rung ṭum lainak i timhtuahtu Elijah a rat te lainak kong biathli te a phuangtu si. Cucu Jesuh zong nih Jesuh chan lio zong ah khan John kha Elijah kan a si tiah an hal i Elijah nih kan John nih rak timi hna cu ka chimmi bia nan zumh si ahcun hodah ka si ko ti ka chimmi bia nan zumh ahcun hodah ka si ko ti maw nan rak rel bal lo caah. Nan rak rel bal rak rel bal hma lo kan bia ai kong bik bik hna nain rak rel bal lo ahcun nan district phun khan ram leng ka kal ahcun mi dah au ram um hna ti ruak he fawi te. Ah Jesuh chan ah khan John kha thawngṭha chimmi Jesuh caah lam a rak sial i John sinah mi an va thlah hna. Elijah na si maw tiah bia an rak hal. Eli John nih a rak lehmi hna cu ka bia nan ka zumh ahcun Elijah ka si ko ve tiah a ti. Sinain ka bia nan ka zumh lo caah Elijah ka si lo ve tiah a ti. John baptisma petu John kha a bia rak zum hna selaw John kha ho si lai? Elijah si hnga. A bia zumh lo caah John kha Elijah si ma? Si lo. Cucaah Malakhi a chimmi cu Jesuh a rat lai i timhtuahtu Elijah kong kha a chim. Kha biakam thar ah kan ra i Matthai zeidah kan ngei? Mark zei? Luke zei? John. Hihi John Mark Matthai Mark Luke John hi Bible vialte lak i a har cemmi Bible a si ti kha na philh lai lo. A zei cemmi? A har cemmi. A har cem ṭung nain Laimi nih kan sermon cemmi cu Matthai, Mark, Luke, John a si. Matthai, Mark, Luke, John na sermon paoh ah hin zakhat ah 50 hi cu ka palh cia ti kha ka philh tawn hlah ti hi. Matthai rak kau na ti cun ee tuzing cu kan speaker pa nih hin 50 cu a nawn bak cang lai ti kha a philh lai lo. Cun Matthai, Mark, Luke, John hi a tuk zeicahdah a har tuk tiah cun kha vun zoh hmanh law van khak khin nan vun theih lai i kha cu hna nih ka chimmi vialte hi zei kong dah ka chim tiah cun cu hna nih ka chimmi vialte hi hi Baibal thla vialte hi ho kong dah si ti cun hi Jesuh Khrih a chuah hlan kong lawng te si. Matthai, Mark, Luke, John cu hika zawn te ai telmi si. Matthai, Mark, Luke, John khi si. Hika hin hi cross hlan le Matthai, Mark, Luke, John hi Jew pawl nih an ngeihmi Judaism, Jew biaknak i a kal lio caan a si. Jew biaknak kha duhsah tein a hung dong i Jesuh nih Jew biaknak in zei kha dah Jesuh vun tuah nik cun Khrihfa Jew biaknak in zeidah a vun thlen hi Khrihfabu derh timah a hung ṭum i cawnpiaknak a ngeih lio a si caah hi a fawinak cun Jew biaknak le Khrihfabu Jew biaknak le Khrihfa ai then lakkar te atun kupiang li ka lak lakkar i amah Jesuh kutai nih boruak le cawnpiaknak vialte a thlen lio nik a si caah khan a theih a har a ruang si. Kham hi ṭha tein nan ka theihpi ding ah ka duh i a biapi tuk i Matthai, Mark, Luke, John ah hin thawngṭha chimtu speaker cu ho dah si tiah cun hodah thawngṭha chimtu si? Matthai, Mark, Luke, John ah John zong thawngṭha chimtu si lo, Matthai zong si lo, hodah cawnpiaktu si? Amah Jesuh lawnglawng si. Cun Jesuh nih a cawnpiakmi mipi hi mi zeidah an si tiah cun Jew mi lawnglawng Jesuh nih a cawnpiak hna. Gentile a cawnpiak hna ma? Makhati kha na theih lo ahcun na tlang peng lai. So Jesuh nih a cawnpiakmi hna mipi hi Gentile a cawnpiak hna lo. Nang le kei hi mi zeidah kan si? Gentile kan si. Jesuh nih Jew a cawnpiak hna lio ah hin Gentile mi an rak sual tikah zei ti hna ti cun nannih zei ti hna uico pawl nau rawl ka pek lio ah hin zeidah nan rak i thet ve nanmah rawl pek caan si lo kal u nannih cu uico phun nan si uico phun nan si tiah hman tikah sullam cu pennak hika hin Jesuh nih a chimmi thawngṭha hi zei zei thawngṭha si Jesuh nih a chimmi thawngṭha cu zei a si tiah cun zei pennak thawngṭha chim pennak thawngṭha hi Gentile mi hna kamh kan rak si lo. Gentile mi hna kamh mi zeihmanh kan ngei lo. Kannih cu biakam lengfa kan si cu. Biakam lengfa kan si. Hika hin hi vialte chung i Jew kong te si. Gentile kong pakhat ai tel lo hi. Cucaah cun Pathian nih pennak a rak kamh hna hi Jew pawl lawnglawng kha pennak a rak kamhmi hna si caah cu pennak thawngṭha kong cu a rak chimh hna i Gentile pawl an rat tikah uico tiah rak ti hna nak a ruang cu zei a si tiah cun nau rawl kan pek lio ah uico rawl pek chih phung si ma a um tuning ah si ma chungkhar kan ei dih hnu ah rawl a tangmi kha zei nih dah ei uico nih ei uico tiah timi hi nan niam nan sang ti nak nakin a hmasa deuh le a zei deuh a hmasa deuh le a zei deuh a hnu deuh ti nak si cu nan kan thei thiam ma? Uico kan ngei cio i kan uico cu zeitik rawl kan pek chungkhar fa nih rawl kan ei dih tikah kan a tangmi rawl kha zei dah ei uico nih ei bantukin nannih general pawl cu uico bantukin a pahnihnak hi zei ding rawl pek ding nan si. Atu cu hodah rawl ka pek hna lio si ti pennak fale cu pawl kha pennak thawngṭha thlarau ti rawl ka pek hna lio si. Hi Jew pawl rawl ka pek dih hna nih uico nih inn ngeitu nih rawl an ei dih hnuah rawl ne nawi an ei bantukin nannih pawl rawl ei caan cu zeitik ah dah a ve lai ti Jew pawl nih rawl an ei dih tikah hnuah uico nih a bawi nih rawl ei bantukin nannih cu hnu nan si lai tinak si. Cucaah Jesuh nih Gentile pawl hi a rak ṭhawl tawn hna. Jesuh nih a chimmi thawngṭha hi zei thawngṭha dah chim ti cun pennak thawngṭha chim. Ninih kan chimmi zei thawngṭha dah si? Ninih kan chimmi thawngṭha zei thawngṭha? Ninih kan chimmi thawngṭha hi Jesuh Khrih kan ca thihnak zei thawngṭha? Khamhnak thawngṭha si. Jesuh nih a chimmi hna thawngṭha cu pennak thawngṭha si. Pathian nih Abraham, cun Isaac, Jacob, cun David sin i a rak kamhmi pennak thawngṭha kha Jesuh nih a vun nolhmi a si ti hi chim ka duhmi a si. Cun Jesuh nih a cawnpiak hna ning ah hin a chimh hna ning a method ka ti lai cu a tawi deuh caah a method hi zei method dah hman tiah cun a cawnpiak hna tikah tahchunhnak hman. Jesuh nih pennak thawngṭha a cawnpiak hna tikah zei in dah cawnpiak hna? Tahchunhnak in. Zeiruang dah tahchunhnak a hman tiah cun ai tinhmi cu ai tinhmi cu zei a si tiah cun fiang na la lei fiang hna hlah seh tiah cawnpiaknak. Amah tuk ti makhan a theih lo a si siah cun cu mi nih an rak fiang ma? Cu mi hmanh nih Jesuh uta hi a cawnpiak hna lo an fian mi hi nang an fian lo mi nang na kei cang dah fawi le ma? Mah ca khan Bible vialte lak a har cemmi cu zei a si? Matthai, Mark, Luke, John a si ti kha ka van chim duh hna a si. Matthai, Mark, Luke, John chungah cawnpiaktu cu ho? Jesuh a cawnpiakmi hna Jew a sermon pennak thawngṭha a cawnpiak hna ning tahchunhnak zeiruang ah tahchunhnak a hman fiang hna hlah seh tiah tahchunhnak. Jesuh nih a ṭih tukmi cu hi pennak kong hin fiang lai i siangpahrang an ka tlaih lai ti a phang i a caan ah cun an fiang i kan hngahmi Messiah hi amah si ko tiah a caan ah cun an fiang i a tlaih an timh tawn. Tlaih an timh ah hin Jesuh hi a ṭih tuk i a zam. Jesuh hi a zamnak um tawn i zei ah dah zam te cun pennak thawngṭha vun cawnpiak hna i an vun fian hnik i cu pennak chung i siangpahrang a ṭuantu hna ding hi Jesuh a si ko mah hi pa hi Messiah kan ti lengmang mi a si ko tiah an fian hnik ko ah hin Jesuh hi a zei a zam ko. Zeiruang dah zam tiah cun cross tel lo i siangpahrang ṭuan ding hi pa duhnak a si lo caah pa duhnak al kha a ṭih tuk i cross tel lo siangpahrang ṭuan kha a ṭih tuk caah a zamnak a ruang a si ti hi na sinah von chim ka duhmi si. Kha si ahcun hika ah hin hi vial cu na vun theih i na hi na vun philh ti lo ding ah ka duh maw? Na hi na philh lo a si si ahcun Matthai, Mark, John hi a sullam hngalh nai foih te lai. An pom ngai lai tawfung tete hi vun chim kan duh hna i Jesuh cawnpiaktu a mipi hi Jew lawng an si, thawngṭha pennak thawngṭha si. A hmanmi cu tahchunhnak ai tinhmi cu zei fiang hlah seh. An fian i an biakna laimi cu zei a si tiah cun rak fiang hna seh law Jesuh hi siangpahrang ah an ṭuanter cu siangpahrang ah an khinh lai i zeidang lai lo zeidang lai lo Cross um lai lo. Cross um hlah sehlaw Gentile mi hna nih thawngṭha kan ngei ti lai ma? Kan ngei ti lai lo. Cucaah cun hi Jesuh Khrih thihnak khamhnak thawngṭha um lo ding hi Jesuh nih a ṭih tuk caah a nung i thi lo i cross i siangpahrang ṭuan ding i an va tlaih ding tikah a zaam lengmang nak a si ti kha na van philh lai lo. Hal kan duhmi hna cu cuti a si siah cun Matthai, Mark, Luke, John chung i a cawnpiakmi hna mipi hi Biakam Hlun mipi man si Biakam Thar mipi a cawnpiakmi hna hi Jew an si a si siah cun Jew pawl cu Biakam Thar minung man si maw Biakam Hlun nih a rak i pehmi Jew biaknak chung ummi pawl kha dah cawnpiak hna? Biakam Thar minung man si Biakam Hlun minung? Biakam Hlun minung an si ti khin na philh lai lo. Jesuh nih a cawnpiakmi hna lu ṭhuh hi Biakam Thar minung si loin mi zeidah an si? Biakam Hlun minung an si. A cawnpiakmi hna sermon hi dah zei a si? Biakam zei? Pennak cu Biakam Thar sermon a si, Biakam Hlun sermon. Hi pennak thawngtha khoika nai thawk tiah cun Genesis dal 12 in ai thawkmi si. Pennak thawngtha khoika nai thawk? Genesis dal 12 in ai thawkmi si. Genesis dal 12 in Malakhi tiang hi pennak thawngtha lawng te si. Asiahcun Jesuh nih a cawnpiakmi hna sermon hi sermon thar a si, sermon hlun. Cawnpiaknak thar a si, cawnpiaknak hlun. Biakam hlun bia a si, biakam thar bia. Biakam hlun. Cucaah cun Matthai, Mark, Luke, John chung ummi doctrine in ka thlen lai. Doctrine ti cu cawnpiaknak si maw? Phundang khin maw? Nu lam ai le phung lam ai khin maw? Doctrine ti cu Mirang i doctrine ti cu zei si? Ha? Doctrine cu zei si? Doctrine cu zei si? Doctrine cu zei si? Teaching a si. Doctrine ti cu zei si? Cawnpiaknak a si. Doctrine le Lai lei nih kan timi cu doctrine le zei? Kannih cu kannih Khrihfabu cu doctrine le Bible kan tum lo in ti. Cawnpiaknak kan nei lo ma? Khrihfabu chungah cawnpiaknak um ma? Um ma? Makhan na cawnpiakmi paoh kha na zei na si? Na doctrine si. Doctrine ti cu zei? Cawnpiaknak. Na thei ma? Kannih cu doctrine kan pom lo. Oh, doctrine na pom lo cun cawnpiaknak na ngei lo tinak si ding. Cucaah cun Jesuh nih Matthai, Mark, Luke, John i a cawnpiakmi hna doctrine hi Biakam Hlun doctrine a si, Biakam Thar doctrine, Biakam Hlun a si ti kha kan si. A si ahcun Matthai, Mark, Luke, John chung i a ummi sermon hi Biakam Hlun sermon, mipi hi Biakam Hlun sermon si cun Matthai, Mark, Luke, John hi Biakam Hlun a si, Biakam Thar. Matthai, Mark, Luke, John hi Biakam Hlun ma si Biakam Thar? Hlun ma si Thar? Cawnpiaknak ayah le thlarau rianṭuan ning cun Matthai, Mark, Luke, John hi Biakam Thar si lo zei a si? Biakam Hlun lawng te si ti hi zeitik hmanh ka phiat lai lo. A si ahcun zei ruangah dah Biakam Thar ai ṭheh tiah na ka hal a si si ahcun Jesuh zeitik ah dah thi ti cun Matthai khi dal 20 le dal riat um. Khoika dah Jesuh a thih ti cun dal 20 le dal sarihnak ah a thihnak kong ai ṭial. Roma cucaah cun Matthai na zoh seh cun a donghnak cauk a donghnak par te ah khin cross le Jesuh thihnak ai tel caah hi Matthai khoika dah chiah biakam thar ah chiahnak si. Sinain Matthai nih a ngeihmi cawnpiaknak ngaingai hi biakam hlun ta a si maw biakam thar ta? Biakam hlun ta si. A fiang ma? Siahcun Bawipa thlacam hna kan lut lai. Ka zulta u, vancung khua ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tung cang ko seh. Pawcawmnak khim in mifa rawl in kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bantuk tein mah zong nih kan ngaithiam ve tuah tiah thlacamnak hi nihin kan thlacamnak si maw? si lai maw si lo? A si lai maw si lo? A si ko lai ti ni. A si lo si ko ti ni. Si lo si ko. Kan herh ko kha. A si ko ti ni. Cucun si dawh si lo dah na chim ning ti ni. A zei nangmah kut thil herter cu ka zei le poi ka tu ka her ka Ei zeidah ka van chim duhmi si tiah cun Matthai, Mark, Luke, John chung ummi bia hi zei bia dah si, zei hla dah si ti na hngalh lo si ahcun Matthai, Mark, Luke, John chung an tuahmi paoh kha na zei ve lai? Na tuah dih ve lai i lungtak tein na tuahmi hi deih a um cangmi thil chungah cang saupi na um ko lai ti kha van langhter ka duhmi si. Bawipa thlacamnak hna hi Khrihfabu chan ahcun vancung khua i ummi kan Pa na pennak kan ko seh tiah chim ding si lo cu thlacam hi bai hat in cam phung si ma si ma si hna cucun vancung khuami kan Pa ti chim a sual ma sual lo Bible cacang kan zah kha si a sual lo sinain zafate kan chuah ka te ma kha Bible cacang lo zah kha khanak cun cacang dang deuh zong ah chair ṭha lo maw ti kha cu kan chuah ka te vancung khuami kan Pa ti zah lengmang thlacam a si fawn ṭung lo i Bible zah a ne i kan chim ṭi a ṭhat ko a si siah cun Bible cacang dang deuh zong hi thim lo atu Bible cacang an zah ka theihmi cu Bawipa thlacamnak zah a umnak cang bal nan thei lo. Nan zah nan thei. Bawipa thlacamnak nan zah. John pathum thei nan zah. Macu pahnih cun Genesis pakhat pakhat a hram thawk ah Pathian nih van le vawlei ser. Thi hlan lo i mi hi pathum hi thi lo i zeitin dah Pathian hmai na khah? Bible cazah di na ti siah cun Bawipa thlacamnak pin zong ah hin i ṭhial hna usih. Bawipa thlacamnak a luat i chim hi Pathian nih thlacam tiah timi a si bal lo ti hi nan sinah kan chim i nan Khrihfabu nih thla kan cam lai ti vancung khuami kan Pa ti hi a sualnak cu um lo nain nihin Khrihfabu chan i kan hman dingmi thlacamnak a si lo ti kha sinah kan chim. A ruang cu Matthai, Mark, Luke, John hi Biakam Hlun cawnpiaknak a si, Biakam Thar cawnpiaknak Biakam Hlun a si caah khan a si ti kha a ruang solid reason te zong hi na van theih chih ti kha van chim ka duh mi si. Kha ka vun pe na lo lai i pakhat te ka van pe ta lai. Biakam Hlun le Biakam Thar compare ka tuah lio si caah ka vun chuah lo lai. John kha van zoh ta hna law. John dal 14 nak. Ah John dal 14 nak khan ah Matthai pasarih kha nizan kan zoh cang i John dal 14 nak kha zoh seh. John dal 14, 13, 14 kha. John dal hlei John dal 14, 13, 14 kha. Pa sunparnak cu Fapa thawngin a langh khawh nakhnga. Kha Pa sunparnak cu Fapa thawngin a langh khawh nakhnga. Ka min in nan halmi paoh cu kan tuahpiak hna lai. Ka min in nan halmi paoh cu kan tuahpiak hna lai. Hleili. Zei paoh ka min in nan ka hal ahcun ka tuah lai. Zei paoh ka min in nan ka hal ahcun ka zei lai ti? Ka tuah lai ti. Ka Galati kha pakhat na thinlung van i chingchiah law na chingchiah ko lai dah ka zumh i Galati kha vun zoh ta hmanh. Galati dal linak kha Galati dal linak caang thawknak te kha van van rel ta. Pathian fa nan si caah khan. Kha Pathian fa nan si caah khan. Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a rung thlah i. Pathian nih a Fapa Thlarau kha nan lung chungah a rung thlah i. Cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiin a au. Cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiin a auh ti kha kan vun theithiam maw? Kan theithiam ti? Cucu Nehemiah ah khan vun kir ta hmanh. Nehemiah zong cu kawl har tuk e. Hei, Mathai hawng te um sua di ko ngan. Kawl kan duhmi paoh hi Mathai hawng um na sala te khan. Na Nehemiah nan hmuh ko lo ahcun nan bawl phen tu kha i tlaihter ko ma khan ai tial te kan ruah hna lai lo. Nehemiah cu nan hmu maw? Hmu ko ti. Mathai le Marku, Mathai le Marku kong te ko kha. Ha, Nehemiah dal dal kha cang li na kha kan fanu nih van rel hna hmanh seh. Hi bia cu ka theih tikah ka tlu i ka ṭap i saupi ngaihchia in ka um i Ka tlu eh. Ṭhu. Ka ṭhu i ka ṭap i ni tampi chung ka ṭap i rawl ka ul i van Pathian hmaiah zeidah ka tuah ti? Thla ka cam lengmang. Thla ka cam ee tiah ti kha. Atu hi Nehemiah thlacamnak kan van rel than bek a si. Kha caangan kha van rel law caangan van rel ta hmanh. Cun kaa thawh i, Maw Bawipa, vancung Pathian. Kha maw Bawipa zei Pathian a ti? Vancung Pathian. Nangmah an dawtu le na nawlbia a ulmi hna cung i biakamnak le a fekmi na dawtnak a hmuntertu a lian a ngan i ṭih a nungmi Pathian. Kha a tawinak a chim cun a lian a nganmi le ṭihnungmi Pathian tiah a kawh. Thla vun cam i a rauh deuh caah kan vun kal lai khoika dah thlacamnak a dih te cun caang kuanak kha van zoh ta hmanh. Caang kuanak kha thlacam a donghnak si. Sihmanhsehlaw ka sinah nan kir i ka nawlbia kha nan zulh hna i nan tuah hna ahcun nan mi aa ṭhekmi hna cu a hlatnak bik vanhramdeng khi phan hna hmanh sehlaw khika khan ka pumh hna lai i ka min chiahnak ah khan thim ka thim cangmi hmun ah cun ka pumh hna lai. Kha caang hlei khatnak ka van rel ta. Maw Bawipa, na sal ka thlacamnak hi ka ngaihpiak ko sawh. Cun na sal hi nihin ah ka ka hlawh ka tlinter ko law hi mipa hmaiah hin zaangfahnak ka pe ko tiah ka ti. Kha mah kha a thlacamnak a zei? A donghnak. Kha Bible cang pathum compare kan tuah piak hna i pakhatnak cu Biakam hlun ti cu a fawinak in OT tiah ti lai. Cun Matthai, Mark, Luke, John kha Matthai, Mark, Luke, John kha Jesuh chan ti lai ti. Jesuh chan. Cun hika hin zei chan a si ti cun Khrihfabu a dir hnu tiah ka langhter lai. Hika hong thlacamnak hna kan lak te cun Nehemiah thlacamnak kan lak i dal khat caang linak in caang hleikhatnak. Cun Jesuh nih zultu pawl kha thlacamnak a cawnpiak hna i John dal 14 caang zeizat? 13 in zeizat? 14. Cun Galatia khan dal li caang zeizat? Caang ruk le caang sarih kan lak i hi hna pathum hi cuai kan va thlai tuah hna lai. I Bible hi hika zawn biakam hlun ah hin Khrihfabu kan um ma? Hika Khrihfabu kan um ma? Cross hlan ah hin um lo. Matthai, Mark, Luke, John ah Khrihfabu um cang ma? Zeitik lawng ah dah Khrihfabu um te cun cross bu lawng lawng ah Khrihfabu um. Galati hi Khrihfabu sinah ṭialmi si. John cu Matthai, Mark, Luke, John chungah ṭialmi si. Nehemiah cu biakam hlun ah ṭialmi si. Roma kha a si ahcun mah ka chim hlan ah hin tahchunhnak pakhat te vun lak ta ka duhmi cu nihin ah Khrihfabu chan ah hin tuu kan that ti ma? Tuu kan that ma? Ziah tuu kan thah lo? Pathian biaknak le raithawinak ah zeruang dah tuu na ziah na neh ti lo? Zeruang dah na neh ti lo? Biakam hlun ah rak tuahmi si cu ni na sathi lak i inn ka va neh hau ti ma? A hauh lonak a ruang cu cu Inn ka pa i an rak nalhmi tuu thisen kha a hmanthlak drama si i khoika dah tling tiah cun Jesuh thihnak cross cungah a tlin cang caah nolh a hau ti ma? Hau ti lo. Asiahcun hlan lio ah khan tlangcung tete ah raithawinak an rak tuah i cu tlangcung ah raithawinak an tuahmi hmanthlak kha Jerusalem temple ah ai vun i ṭhial i Jerusalem temple i khaan hnihnak kha zei an ti tiah cun hmun thiang bik ti an ti. Hi bantuk pulpit cung kha si. Hmun thiang bik ti an ti. Hihi hmun thiang ti ve nain zapi ca i umnak a si. Hika hi Gentile pawl umnak a si. Khi tlangbawi lawng a lut. Sihmanhsehlaw cucu temple cu a min ah zei an ti tiah cun temple thiang tiah an rak ti. Laiholh in an leh cun biakinn thiang tiah kawh khi a si hnga. Sinain nihin ah biakinn thiang kan ngei ti ma? Biakinn thiang kan ngei ma? Mah hi kan i pumhnak le temple ai lo ma? Ai lo ma? Nan ṭhutnak le khi pulpit cung khi pulpit cung khi thiang deuh ma? Thiang deuh ma? Hika phanat nan i phoih ah khin hika phanat nan i phoih lo ah a cungah khin phanat phoih a hau kherkher maw? Hau ma? Hau ma hau lo? Hika zapi ṭhutnak hi hika cung dolh hleinak khin a thur deuhmi hmun si ma? A si lonak a ruang cu nihin kan i pumhnak hi Solomon nih a sakmi temple a si ti lo caah a si. Kha Solomon nih a rak sakmi temple kha khoika dah ai ṭhial ti cun nangmah le keimah chung tu ah khan ai ṭhial. Ti cun nihin ah hmun thiang kan ngei lo i tlang thiang zong kan ngei ti lo i hodah tlang thiang le hmun thiang cu si ti cun nangmah le keimah thlarau umnak tu hi temple thiang a si. Upat dingmi thianter bik cem dingmi cu hodah si? Hi kan i pumhnak tlakrawh le mirang lei sakmi kha si loin keimah thlarau umnak tu kha temple thiang cu si. Sakloma. Sinan biakam hlun ahcun a temple bakbak kha a zeimi na si? A rak thiangmi si. Atu si ti ma? Si ti lo nak cu a rak a thlam a simi kha kannih cu a tak in a hung si cang ca si ti kha ka chim laimi nan fian khawh nakhnga ding caah nan chim ka duh ti si. Nehemiah nih thla cam tikah khan a auhnak ah khan zeidah hman tiah cun van zei van Pathian a liannganmi le zei ṭih a nungmi Pathian tiah thla cam i a donghnak ah khan aho min in dah thla cam? Nehemiah nih thla cam ah khan na rel tawn kha Nehemiah nih thla cam ah khan a thlacamnak a dongh ah khan ho min in dah thla cam? Ha? Ni cu Bible nan rel ah hin a khel kheu deuh lo ca si. Ho min in dah Nehemiah nih thla cam? Ha? Nehemiah nih thla cam tikah ho min in dah thla a cam? Oh, na Bible na nan hngalh ko zoh ko hanu. Hong no ma? Caang 11nak kha a donghnak a thlacam si ko cu caang 11nak lawng kha na zoh ko cu. Ho min in dah thlacam? Ha? Ho min in dah thlacam? Bawipa eh? Maw Bawipa na sinah thla ka cam na hna ka chi ko na salpa thlacamnak hi ka ngaihpiak ko. Na mi nan in ṭih khawhnak hnga ding ca na salpa duhnak cu na tlinter ko. Na salpa hi nihin ah hlawhtlinnak hun ka pe ko tiah na sinah thla ka cam i hi pa hmaiah hin zaangfahnak hun ka ngei ko tiah thla ka cam. Zeicahtiah kei cu siangpahrang i zei tu dah ka si ti? Thlaibu ka si ti. Mah cu a thlacamnak a donghnak si. Ho min in dah thil a hal? Ho min in eh? Siangpahrang min in. Ho min in dah thla cam? Nehemiah nih thla cam tikah khan a donghnak a thlacam phihnak ah ho min dah an? Thlaipu tu timi cu amah le amah kha Bawipa kei cu na salpa ka si i siangpahrang thlaipu tu menmen ka si tinak ka si. A thlacam phihnak ah hmanmi si lo. A thlacam phihnak ah khan Pathian min zeital a hmang ma? Ha? Zam hi van zoh hmanh law Nehemiah nih thla cam tikah Pathian a kawhnak kha cu van Pathian, ṭihnungmi Pathian, a liannganmi Pathian, biakam let lo Pathian tiah Pathian kha a kawh ko. Sihmanhsehlaw thla a cam i a donghnak ah hin aho min a hmang ma? Jehovah Jireh min in na sinah thla ka cam, Jacob Pathian min in thla ka cam tiah Pathian min chalh in Pathian kha a chawn ma? Pathian kha minung chawnh tein direct in a chawnh i a thlacam phihnak ah aho min hmanh a zei lo a hmang lo. Biakam hlun thlacam na zoh paoh ah hin aho min hmanh in thla cam lo. Moses nih thla cam tikah Jehovah Pathian, Abraham nih thla cam tikah Jehovah Jireh, anmah le an sin i Pathian ai phuan ning paoh khan Pathian khan kawh. Na thla cam an cam cam a donghnak kha an thlacam phihnak ah Pathian min zeihmanh in an thlacam khan phit lo. Azua ka ti. Azua zeidah na tuah na i cak maw? Rian ka bawm ta, kai lawm tuk. Hi Azua ka chanh ning tu khan biakam na direct tein an chanh. An kawh ning tu kha kei ka tla cun Azua si. Amah nak upa deuh ka si seh cun Azua tinak na na ka hman lai, ka fapa le ka hman hnga. Thikhu kan si seh cun Azua tinak nakin ka kawi te ka hman hnga. Hei ah Azua te ka hman khawh, ka kawi te ka hman khawh, ka fapa te ka hman khawh. Cu bantuk cun biakam hlun ah Pathian an rak kawh ning hi anmah le an sin cio i Pathian ai phuan ning khan an rak kawh. An thlacam donghnak tu hi aho min hmanh an hmang lo. Fiang ma? Fiang ma fiang lo? Ka Bible nih. Matthai, Mark, Luke, John a hun phak tikah Jesuh nih zultu pawl kha cawnpiak hna i ka pa chawnhnak nawl kan pek ve hna i ka pa hi nan chawnh lai ee chawnh sawsawh lawng si loin zeidah pek rih hna thil zei thil halnak nawl a pek hna i thil nan hal khawh sihmanhsehlaw nannih cu fa sinak nan co rih lo caah a fa a simi keimah Jesuh Jesuh zei in Jesuh min bakin pa hi thil nan hal lai tiah ti hna. Cucaah thla an cam tikah ho min in dah thla an cam? Jesuh min in. Khuachia an ṭhawl tikah zei min in dah an ṭhawl? Jesuh min in an ṭhawl. Zeiruangah dah Jesuh min in thla an cam tiah cun Jesuh hi an chungah a lut cang ma? An chungah lut ma? Jesuh i zultu chungah lut ma? Lut hlah. Cucaah cun hika hin pa um i hika hin Pa um i hikan zultu an um i hikan Jesuh um i zultu nih Pa an chawnh tikah ho in an chawnh? Jesuh min in an chawnh. A chawnhnak ah kei zong fapa te ka ngei ve i a min ah Solomon Van Lal Cung tiah kan ti. A chi zong a si na ka mah chi um lo. Sinain ka fapa te ai kawm mi si hnga pa te khan Hakha ram ah phan i kei nih kan hmu bal lo i ka fapa ai kawm in in si siah cun na ra lai ka pa nan inn ah tuzan kai ṭhut kho hnga maw tiah ka hei ti hna tahchunhnak ah ka fa khuazei nan i si caw kan hmu bal ṭung lo tiah ka mit kha maw nawn lai ka mit kha kai reng lai hodah nan si caw ti le aw vei si Rangoon ah na fapa van lal cung he hin siangkai ṭi mi te kan si hawikom te kan si na van ti siah cun Ho min dah na chim? Ka fapa van lal cung in na hun ka chawnh tikah rung lut rung lut kan ti na keng kha kan mawi lai inn chungah kan lut lai kan ngeihmi lak i a thaw bik kha kan zei lai kan pek lai a si khawh chung ihnak ṭha kha kan ti khawh chung in kan timhtuah lai ka fapa hawikom na si caah ka fapa min in na ka chawnh caah khan ka fapa ka dawt bantuk te khan na cungah dawtnak ka langhter lai. Cu lo i tu hna nan suai. Keimah cu ka fapa min na chim lo si cun kha hei na fanu le kha chung i tar ko. Eh, ami dau hi. Pe ta ma ṭha lo khi ka fanu le kha inn chung ah ka ma ni ka cu inn chung ah kai ta hau te ti lai. Ka fanu le kha inn chung ah ka kai ta lai. Nang kha inn tang ah rawl ṭha te kan in pek lai. Rawl ei chung kha ṭha te in ngiat lai. Kan in ngiat hmanh ah kha na ih tikah hin hi inn pi chung ki tiah kan in ta. Zeicah cun kan hngalh lomi na si caah khan miṭha na si kan hngal lo, michia na si kan hngal lo caah khan ralring tein ka ihnak khua na sa hnga. Asinain ka fapa min in na rat i vanlal cungah hawikom tuk kan si na ti si ahcun ka fanu le nih khan ṭa bantuk khan in hlo lai an in ṭih lai lo khaka poah khan na vahpi hna lai. Hi ruangah ka fapa min in na rat caah a si. Cucaah sultu pawl hi fa sinak an co rih lo caah fa sinak an co lo nain Jesuh i a lamkaltu a rianṭuan hawi an si caah ka pa hi chawnhnak nawl an nei ve ka pa hi chawn ve u ka pa hi nan duhmi paoh thil hal u amah belte fa sinak nan co rih lo caah nan halmi a dongh tikah ka min nan char chih lo si ahcun ka pa nih nan duhmi hi an pe sual hna lai lo cucaah ka min hin ka pa hi thil nan hal lai tiah a rak ti hna nak si. Jesuh khan chung a lut ma? Lut lo. Cun amah Jesuh hrimhrim hi thla rak cam ve. Jesuh thla cam tikah Jesuh thlacamnak cu Gethsemane hmun kha ka vun lak lai. Ka pa hi hrai hi Zeiti? Hi hla hi ka ṭhial, kan ṭhial piak ko. Sihmanhsehlaw keimah maw si loin nangmah maw hrai ti cu zei ti si? Hrai hmelchunhnak cu zei? Hrai cu zei? Hrai cu zei? Hrai cu thihnak a si. Thisen innak phun ah maw ruat Hi hrai ka ṭhial piak ko ti cu thihnak hrai kha ka ṭhial piak ko tiah a ti. Thihnak hrai ka ṭhial piak ko ti hi a halmi a si nain a thlacam a thihnak a zeiti keimah duhmi hi ka duh lo i nangmah nih na ka duh piakmi hi ka duhmi a si tiah a ti. Nangmah duh bang si ko seh tiah na fapa Jesuh min in na sinah thla ka cam tiah amah min ai chalh ma? Tiah amah min ai chalh lo. Ziah Jesuh zultu nih hin pa an chawnh tikah Jesuh min hmang in pa an chawnh i Jesuh nih a pa a chawnh tikah a min a hman lo. Ah, zeiruangah? A pa si ca ti. A pa si ca. Amah si ca ti cu. Jesuh nih a pa a chawnh tikah khan amah min ai chanh ma? Zeiruang dah min ai chanh lo? Amah min in a pa kha ka pa hi rai ka fial thiam ko sihmanhsehlaw nangmah keimah nawl si lo nangmah nawl si ko seh tiah na fapa Jesuh min in kan hal tiah ti lo. Zeiruang dah amah min in thla cam ve lo? Zeiruangah? A pa a si caah biadang ka chim cun pa fa a si caah si. Vawlei cung i ai neih cemmi hi pa le an si. Pa a si caah pa le fa lakar ah hin aho min hmanh a lut kho lo. Ka pa ti cu a nai bik cemmi kawhnak a si. Nu le va nakin ai nai deuhmi hi aw midang chim ahcun pa kan thi na chuakmi kan sa na chuakmi an si caah ka pa na ti cang hnu ahcun pa le fa lakar ah hin min dang a lut kho lo. Zeicam ah cucah cun Jesuh nih a pa auh tikah le na auh ka pa tiah chawnh ko. Nangmah zong pa na ngeih ve caah na pa na chawnh tikah hin mi min na hmang ma? Tamala min tal, nan pastor pa min tal, nan pa nih min na hmang lo ma? Na pa na chawnh ah direct na chawnh ko te. Sei ma ka pa tiah a auh. Biadang ka chim siah cun kan chung ummi thlarau nih khan Pathian sinah thla a cam tiah ka thlen khawh. Auh le biachuat le biaruah kha thlacam tinak a si. Thlacam ti cu zei? Pathian zei? Pathian chawnh biaruah a si. Thlacam ti le Pathian chawnh biaruah timi kha ei khat bak te si. Cucaah cun Biakam Thar na phak tikah thlacam tu hi ho si? Thlacamtu hi ho si? Piangthar nih thla kan cam kan ti lengmang mi hi biahmaan a si. Cu biahmaan tang i biatak cu zei a si? Thlacamtu hi ho a si? Thlarau a si. Pa chawntu hi ho si? Pa chawntu thlarau hi ho thlarau? Jesuh fa a rak si cangmi thlarau nih khan a pa cia simi pa kha chawnh cu. Tahchunhnak ah, ni ah hin Pathian fa na sinak a ruang cu fa kha na chungah ai thumh ca si. Tahchunhnak ka chim lai. Keimah hi nam ka si. Keimah hi nam ka si. Nam si hi kan nam si cu kan nam si kha nam ka si. Nam nam na ngei lo. Nam na ngei lo na nam keimah hi na chungah ka zei ka lut ka lut i mah cu keimah na chung ummi hnam nih cun cia aa zua kha harnak a pek. Hi cun aa zua harnak a petu kha nangmah hi man a si maw na chung i a lutmi keimah hnam kha dah a si? Keimah hnam a si. Cucaah cun Jesuh hi hnam he tahchunh awk a thiam tuk. Hnam hi a si, Khuachia thlarau a si. Jesuh thlarau cu a thiangmi thlarau a si. Hnam a ngeimi, hnam timi biafang a rak hmangmi miphun kan si caah thlarau cawnpiaknak a rak fiang cemmi cu hnam kong a si. Cucaah cun Jesuh thlarau na vun ngeih tikah Pa a chawntu hi ho khan a si? Nangmah man a si na chung ummi thlarau Jesuh khan a si? Na chung i ummi Jesuh thlarau kha Pa a chawntu a si. Kha kan hmu mi ro dang Pathian cu thlarau le biatak a si caah chawnh a duhmi paohpaoh nih thlarau in thlarau a simi Pathian kha an chawnh awk a si. Lai vial ka chim lai. Khuachia chawnh a duhmi paoh nih khuachia thlarau kan ngeih a hau. Kha lai lei ah khuavang a ngeimi a um si khati. Mamei zapi te nih khuavang chawnh kho sama khuachia khuhum kha rak chawnh kho sama cun ho lawng nih dah chawnh khawh? Khuavang a ngeimi lawnglawng nih khuavang thlarau cu ho nih dah chawnh lai? Khuavang thlarau cu nih na chawnh lai, khuavang na chawnh lai. Pathian thlarau cu nih na chawnh lai, Pathian thlarau nih na chawnh lai. Thlarau le thlarau an i chawn, khuavang le khuavang an i chawn, tisa le tisa an i chawn a si. Cucaah kan vun pian thar bak ah hin kan chungah zeidah um? Jesuh Khrih thlarau um i cu Jesuh Khrih thlarau nih cun Pathian kha zeiti? Ka Pa tiah a ti. Cu Jesuh cu kan chung a rak luh hlan ah khan Pa kha a rak chawnh bal. Pa rak chawnh tikah zeitindah rak chawnh? Zeitindah rak chawnh? Ka Pa tiah chawnh. Cu ka Pa tiah Pa a rak chawntu Pa Fapa kha khoika dah ai ṭhial? Nangmah chung ai ṭhial i cu nangmah chung ai ṭhialmi thlarau zong nih Pa chawnh tikah a chawnh ning a thleng ma? Zeitindah chawnh? Papa, ka pa, tiah chawnh. Aw hmanh ah hin ka pa ti nakin papa ka pa tiah kawh ding si Pathian hi papa ka pa tiah kawh ding khi si hnga. Papa ka pa ti cu unau rual lak i fahniang bik cemmi chawnh ning le fang khi sullam si. Fa na ngeih tikah aho dah nan phei cungah nai cem in ummi fale an si? Fa nan ngeihmi pathum pali lakah aho kha dah nu le pa lakah ai kem bikmi fa a si? Niang bik nih khin na phei zong an lamh ko lai, na hngawng zong a kai ko lai, upa bik nih an tuah lai lo na khan. Hei fale hi ka ngaihchiat pa na cu kan fanu pa hi kum 14 hun luat le hung leng cang khi mah khi kan thiam pa samphia hna van huam ngai do ho ha tung lo khin tang khi van huam a ngakchiat lio ahcun kan phei ah kan cawi i ai no ko tu cu kan nei ah khin a khi a sia rem ti lo ka tlaih ah khan ai nuam ti lo a vun changtu nu hi kan dawt tak mi seh atu cu hmun nungak te nih a pawng kan ṭhut te tik a pawng ka pawng khin a hmai sen bantuk mi a pa kha vun ka lei lio duhsah te khan a vun ka khua. phun ka khua i kan fanu le nih pa le an vun kan thlah thluahmah khi kum 12 13 14 khan cun nu le pa kha an vun kan singka i an vun kan khua thluahmah i khi kan khua hna khan a si cun pa le hna nakin mi zei an duh cang padang an duh. Pa le khan kan duh ti lo i hodah an duh? Tlangval dang hei ko khan duh cang ca si. Kan fapa le zong kha an no lio ah kan zei hna tlaih hna an nu nih kan fapa he a pom a cawl tu cu amah cen khi si cang i a vun tlaih ah khan kan ih lai hin an kan tham ta peng kan fale nih mu kan fapa he kum 13 arsik hung chuah a aw hung huat sali khi si ka fapa le an nu he a cen nawn si cang a ih lai ka fapa na ben na mai an nu he a sullam cu a hung tlangval ve tikah khan nu le pa he kan i zei cang kan van i hlat chin thluahmah i hlat chin thluahmah ruangah cun lung a leng ngai sinain mah ruah ciami si i ṭhen a hau ko. Sinain kan kan niam deuhdeuh nih cun an kan zei an kan duh peng kan sin i an duh nain an upat hnu cun kan sin i kha an tuk sum kan tuk i kan chunh hna an kan rem ti lo an kan rem ti lo nak dang cu a ruang cu nu nih pa dang an duh deuh pa nih na dang kawl thlarau kan sa te cu nungak tlangval ti cu si ko. Kan fale lakah a kan neih cemmi cu kan zei kan si? Kan fa zei? Kan fahniang. Cucaah Jesuh thlarau a comi paohpaoh nih hin Pathian hi kan pa a cang i cu Pathian kan pa kan chawnh tik hmanh ahcun upa bik chawnh in chawnh ding si lo i falai chawnh zong in chawnh ding si lo. Ho chawnh in dah chawnh ding? Fahniang chawnh bak in nan chawnh awk si tinak caah kan chung ummi thlarau nih Pathian kha Abba ka pa tiah kawh ti. Abba ka pa ti cu Lai cun papa ka pa. Cucaah cun Pathian na chawnh tikah hin papa ka pa ka pa ka pa tiah na chawnh i thla na cam ding hi a sullam a si. A si ahcun na pa na chawnh ah khin mi min na hmang maw? Mi min na hmang maw? Kha so cun ka van pek ta than lai. Keimah hi ka ngakchiat lio ah Cungte tiah kawh mi ka si hawi nih Cungte ti. Nangmah nih maw Cungte ka ti ve lai ci. Kan nu nih hin kuchung a ai puan ah hin a thinhun ahcun van in pak pa. A nok na nok lo ka ngai na ca ko a ka ko na a tung ka tuan lo cun van in pak pa ka chim ko. A tung a tuan ahcun eh kuchung kuchung ah ka ti cun Kan pas kan Khrihfabu nih hin pastor pa a si ko si le saya cung tiah ti. Cun thawngṭha ka chimnak ah a cheu nih cun evangelist tiah an ti. Lungfim lo deuh nih cun Lukawng pa. YouTube i thawngṭha chim lengmang mi lukawng pa. Cu zong cu an ka awh pakhat a si. Kha si ahcun cun ka fale caah hin ka fale nih hin ka pa tiah ka auh. Ka fahniang nih hin Papa tiah ka auh. Ka fahniang hin papa an ti cawn an si. Papa an ti. Ka chung le ka ril vialte hi a ka leh i a nu i kut chung ah ka tinak an phi deuh. Ani cu ka tinak kha kum 20 deng ah sa ka man pa ve cang i ka fapa nih papa ti ti kha ka nun ah sullam a ngei. Siahcun hi vialte hi kan in kawhnak a si. Cun na duh siahcun hoi cung tum ti zong na ti khawh. Na duh si le hoi cung ti zong na ti khawh. Kha hi vialte hi kawhnak he hma kan si. Keimah he rianṭuan ṭimi, keimah he va rak pel ṭimi ka ṭhikhuk na si seh. Atu tiang cungte tiah an ti zongah a thlum ṭhiamṭhiam ko. Lailei va kan rak pel ṭimi, cep kan rak cawh ṭimi, rang kan rak i cit ṭimi, cungte an ka ti seh. Lungleng kan cungte nih kan ti hin va le chai le ṭolṭam kha kan mitthlam ah ving tiah an cuang colh i te kan thian kan lo. Sinain nangmah nih cungte ka ti lawng. Taza kan cuai lai i cungte ka ti lawng taza kan cuai lai i ho ka sung lai keimah ka sung lai nangmah lawng na zia cungte ti cu an in kawhnak pei si ko cu nan khuami upa deuh ko ko nih cungte ti lawng an pen in kawh ko cu mah cu cun kan kawh ko cu tiah na ti lai i ti ai zongah keimah ka sung lai nangmah lawng lai sihmanhsehlaw nang na caah cun cungte ti kawh ding hi a si tuk lo. Cuticun ka ṭhit hu ka va pel ṭhibawi si lo caah si. Cun pucung ti cu kan nu nih a ka kawhnak a si. Cu pinah keimah nakin kum nih a ngakchia deuhmi nih khan pucung an ka ti seh cun aw upatnak nan ka kawh ka ti. Zakawhnak kha si. Vanun pa ti cu Pathian rianṭuantu sinak si loin hringtu pa ka si ve nakin theihhngalh biatluang in van pa an ti seh cun hoi ma. Sinain kan cawnpiak hna lio ah van pa biahal kan duh hei ti law ka thin cu a hung ngai lo nain an ti duhnak te a ngei. A cenak cenak tonak a ngei tiah ka ti lai. Van pa ti kha a hmaan ko bu ah atu lio i cawnpiak lio ah hin van pa pa an in kan cawnpiak hna lo i evangelist an in le Pathian bia cawnpiaktu an in kan cawnpiak hna caah a umtuning ah khin Pathian a va um ding si lo bu ah zeitidah ka va duh deuh hnga ti cu sia a hmaan mi kha a hmaan ning ka chim ding a si. Cun pastor pa ti hi nanmah i pastor ka si lo caah nanmah i pastor pa ti auhnak nakin grace member pawl nih pastor pa an ti hna selaw ai kaih deuh. Nannih ca cun pastor nih in ka ra lo zeidah ka rat cun evangelist le cawnpiaktu saya in ka rat caah saya cu nan timi hi kawhnak tlamtling a si hnga. Cun lukawng pa hei ti cu zeitin a si tiah cun ah cu lungfim lo deuh si lo si le tar aa deuh pawn. Ka min a thiam sasai ṭung lo nain ka muisam a ka hngalmi hna nih bianuam in biatuang tham in lukawng pa ka ti zong si le cucu lungfah tuk awk cun lung nan nih cun lukawng pa ka diu lo le Dai cing ka lo tiah thaizing nung ki pha kan tong hna kan tlung men hna ka ko ko ne ning cun nan nih nih nan hman ding mi kan in si hnga lo. Cun ka pa ti cu ho nih dah hman khawh si cun keimah nak ngakchia deuh ngaingai mi kum ai thlaumi nih upatnak in ka pa nan ka ti ahcun cu aw pa hmun a ka hmu kei zong nih fa hmun ka hmu ti hnga le cuannak ka lo. Cun papa ti cu keimah ka hrinmi hna ka fale hna chung in hman ding a si. Cucaah cun min tampi kawhnak ka ngeihmi lakah keimah chungchuak ka fale nih an ka auhnak hnga min cu ka fale nih hin cungte ka ti hna selaw phung in ka tuk hna lo hmanh sile ṭha tein ka cawnpiak hna lai. Hi vialte hi ka fale nih an hman dingmi si lo. Ka fale nih pastor pa ka ti hna selaw kan u te in pastor pa ka ti hna selaw kai lawm lai ma? Lawm lai lo. Pastor pa nak nakin an ka pehtlaihnak a duh deuhmi um i ka fale nih cun zeidah ka duh ti cun ka pa timi le papa timi hi ka chungchuak fale nih an ka kawh dingmi biafang a si. Cunain a chung hi hmang hna sal an palh hlei maw ti cun an palh tuk lo nain an ca i ai tlak dingmi min cu ka pa ti le papa ti a si. Cucaah nihin ni Biakam Thar i mipiang thar kong nih Pathian kan kawhnak cu zei a si cun ka pa ti le papa ti a si. Ka pa ti le papa ti Pathian kan kawh tikah hin midang min zeitik hmanh ah telh awk a si lonak kong kha nan sinah chim ka duhmi si. Ka Fapa bik cu Van Lal Cung a si. Cu Van Lal Cung nau ahcun nu pahnih an um i pa pakhat a um i hi a naule nih hin thil an ka hauh tikah ka fanu pakhat hi Van Ṭha Dim a si. Van Ṭha Dim nih thil a ka hauh tikah ka pa bawngbi cawk ka duh, ka u, ka ṭa, Van Lal Cung min in bawngbi kan hauh kan ti selaw ka duh lai maw? Ka u Van Lal Cung min in bawngbi kan hauh ka ti selaw ka duh lai maw? Zei ka ti lai nih cun ka fa na ṭa Van Lal Cung min tel a hau lo nangmah zong hi ai tluk te fa sinak a comi na si caah ka pa ka ti law na duhmi paoh ka hauh ko tiah ka ti ding khi si. Jesuh hi kan unau vialte lakah kan u upa bik a si. Kannih hi Jesuh hi a zeidah kan si? A nupi zong kan si, a unau zong kan si, a ṭengnge zong kan si. Pathian fa kan si caah Pa hi Jesuh thawngin Pa Pathian hi kan Pa a can ve caah na pa na chawnh tikah hin na u upa bik a simi Jesuh min i chawnh hi lam hla deuh i chawnh khi si. Lam nai deuh i chawnhnak cu ka pa ti chawnh hi lam nai deuh i chawnh ning cu si ti kha a nai bik cem Pathian chawnh ning nan sinah van chim ka duh mi si. Cuti ka ti tikah Jesuh min in thlacam kha a sual tinak si lo. A sual lo nain zei thlacam na si te cun inn tai rek thlacam a si. Jesuh min in kan hal na ti si ahcun Pathian kha lam hla nawn tin na chawnh tinak si. Ka pa na ti si ahcun zeitin na chawnh? Nai tein na chawnh tinak a si. Nai deuh in Pathian chawnh hi a ṭha lo maw ti hi thlacam ning kong ah Biakam Hlun le Matthai, Mark, Luke, John chung le Biakam Thar i thlacam ning a ṭhancho ning kong kha vun chim ka duhmi si. Cucaah Biakam Hlun le Matthai, Mark, Luke, John le thil umtuning hi na fian a si siahcun Pathian bia kan kheu kan hmalnak ah hin tlau hi a har ngaingai. Cuti si lo i na cawh nuk dih a si siahcun zei vialte hi na tuah lai i na tuahmi ah nai diriamhpi ngai lai na hmaan lomi te si lai. Siahcun hun pe ka duhmi cu hi Khrihfabu hi kan Khrihfabu um caah na cung i a tlami na cung i phuanmi bia hi zei pawl a si lai? Na cung i a phuanmi bia hi zei a si lai? Na ca hi nai ah tingcemmi cauk le bia le hla hi zeidah a si lai? Zeidah a si lai? Hika hin uksawng lo kan ngei i uksawng lo chungah nih hin Bible an tla hna i an tla hna i khoika zawn i a rami hi dah nang na bia le na hla si lai? Zei zawn i a rung surmi biathli hi dah na biathli cem a si lai? Khrihfabu sin i ṭialmi cakuat hi na zei dah si lai? Na kalnak hnga ding i tungthlurpi na hman hnga dingmi na biathli cu Khrihfabu sin i kuatmi ca hi an si. Khi hna pawl khi na hman chih ko ve bu ah hi Khrihfabu ah hin ai nolh maw nolh lo ti hi na zoh lai. Ai nolh ṭhan lomi paoh kha cu hmanthlak ca na lak lai, drama ca na lak lai. Repeated action a si lomi kha cu Khrihfabu chungah nunpi awk a si lomi thil tete thleidan zia hi kan thiam a hau ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Tahchunhnak in chim lai hodah Korin le khuathar a ngeimi nanmah lakah hin hodah Korin le khuathar a ngeimi nan phaipha sima kha phaipha hi zeidah nan rak ngei? Phaipha hi zeidah nan ngei? Khua zei khualhlun in khoika dah nan um? Phaipha A, phaipha B te nan um ma? Hi hi B, A, hi hi zei? B, hi hi khuathar. Hi a thar te. Thar cun atu hi phaipha pawl hi khoika dah nan um tiah cun phaipha nan si ṭhiamṭhiam na khoika dah nan um? Malaysia i an khualipi ke ah nan um. Kha phaipha tuanbia na ṭial duh tikah hin Khuahlun kong ṭial lo in a ngah ma? Phaipha hi khoika na nan rat? Khuazei kan ra timi tuanbia nan nei ma? Nan nei ma? Nei lo ti? Ka nan hngalh lo caah ka cu bawm ko seh. Phaipha tuanbia nan ṭial tikah khuahlun kong ṭial lo in a ngah ma? Ngah lo. Phaipha A rak um i Phaipha B a um i cu Phaipha A le Phaipha B cu khoika dah nan phak cang? Malaysia nan phak. Sisiah cun Phaipha A rak si lio ah hin vok kan rak zuar. Vok kan rak zuar i vok nih zei rian dah ṭuan? Phaipha A kan rak um lio vok nih zei rian dah ṭuan? Vok nih hmunthur vialte a rak kan fim piak dih. Nan ta bawk bawk maw? Nan nan ta bawk bawk ma? Pakhat yang bawk chim lai. Phaipha lawng si lo kan dihlak tein kan si dih. Vok kha zeidah kan hman? Vok kha kan sipi kan rak si. Curuangah vok cungah khan hmunthur vialte kan hlonh dih i vok nih khan hmunthur kha dih. Curuangah vok kan rak zuat lio ah khan phaiphe i kan um lio ah cun vok kha kan hmunthur hlonhtu ah kan rak hman. Cu tluk i nun a niammi Laimi kan si. Nan phaiphe A B kan hung phak ahcun motor lam a paoh cang i phaiphe A kan um lio ahcun cawleng hmuh hmanh hi rak fawi lo. Phaiphe A cu chim hlah, Hakha hrawnghrang hi cawleng mawng pawl le rak i Sam rak i zuak cawtu ṭha nawn an rak ngei ahcun an rak kan khuate lei hung tlung hi then an thawn in sung hna lai cawleng mawng pawl le kan ram kan ngakchia lio cawleng le nihin hi paceo khai tluk hi phaiphe e kan um lio ahcun vok hi kan hmunthur hluan tu ah kan rak hman hna nain phaiphe ti kan um tikah cun kan khua mawtaw tampi an cang i hmunthur kan hlonhnak kha zei he dah kan hlonh cang cun ti he vok kha hmunthur hlonhtu ah kan hmang ti lo i zeitindah hmunthur vialte kan hlonh ti in hmunthur kan hlonh cang. Vok kan fialmi vialte kha tu cu zeidah kan fial cang? Ti kan fial i kan living standard kha tuk in aa thleng cang. Cu phaiphapi cun Malaysia kan rak ra ṭhan i atu hi electric vialte our show set vialte computer system vialte cu nan thiam cang. I thong law ei phaipha kan um lio vok kan rak zuar i vok kan vun thuah van tuah kan hman ko tiah hi hmun lawng ah hin tung i lak law hong te co law vok te i zua law na hmun thur va thle law na zei cu lai man chu te i Kuala Lumpur in an in dawi colh lai. Cucaah cun phaipha rak si ko hmanh a si law Phaipha A kan rak um lio le Phaipha B kan um lio le Malaysia kan um lio nun hi ai khah peng awk si ma? Malaysia na um ahcun Malay i sining bia le hla kha na um a hau i Phaipha B level standard kan phak hnu ahcun Phaipha B level standard in na um awk si. Phaipha A standard kha na vah nak ah nai vah pi peng awk si lo. Cu bantuk cun biakam hlun i drama chan kha Thlarau ram i a tak kan phak hnuah na kirpi hnawh lengmang ṭha na si siah cun kuang te zong na seih lai i a chungah Baibal na seh na kuan lam te na khuh ko lai. Laitlang lam ah cun thlarau sizung a tampi e ṭha e. Thlarau sizung an ti. Cu thlarau sizung ah cun zeidah tuah te cun Calvary Hospital an hei ti. Zong cu Bible a um rih lo mi lawng te si. Kuang tete khen tuah hna i a chungah Bible an set hna i puan rang tete an khuh hna i maicaam he te te an ti hna i hi a tak i kan nun cang hnu Jesuh kan chung um hnu ah hin drama lio caan kha kan kir ṭhan lengmang i cu kan kir lengmang nak nih cun Khrihfabu hi nonnok in a kan tuah dihnak a si ti hi Bible cheu hna ning kong ah hla fak in pek kan duhmi hna si. Cucaah Biakam Thar i ummi Khrihfabu cu Biakam Thar design bak khan kan um awk a si. Biakam Hlun ah kan kir ṭhan ti awk a si lo ti hi biapi tein vun lakter ka duhmi si. Biakam Thar, Biakam Hlun i an tuah tawnmi hi Biakam Thar ah nolh lo dingmi a tam tuk caah cu nolh lo dingmi cu Biakam Thar in na nolh lengmang a si siahcun cu Khrihfabu cu tuaiurnak in a khat peng. Nihin Khrihfabu a buai dihnak hi zei nih dah ngeih na cun Bible hi kan ṭhen thiam lo. Biakam Hlun, Biakam Thar, Bible ca hi kan ṭhen thiam lo caah Biakam Hlun i kan duhmi paoh kha Biakam Thar ah drama chan i ummi kha hikan drama chan a si ti lo hnuah drama kan tuah piak hna. Buri puan an rak i khuh tawnmi kha drama a si. Hikan buri puan khuh hau ti ma? Buri puan khuh hau ti ma? Hau ti hlah. Buri puan an rak i khuhmi kha cu drama a si. Nihin ah buri puan kan i khuh hau ti lo. Hlan lio cun vawlei hna nih phun, vawlei lak hna an rak i bolh, vawlei lak ah bolh ding si ding ah Cekak ah bolh ding si ma? Si la, makha pawl kha kan hngalh lo caah piangthar cio kan mah le kanmah kan i tap dih tawnnak le ai daw ding bakmi denomination dang i kan um ko zongah kan biathli tlawmpal tete ai dan hmanh ah thlarau tlau tlaihnak ah ai daw dingmi kan rak si nain ai daw dingmi kha kan i zei dih kan i seh dih. Keimah zong nih mi ka doh hna, keimah zong ka doh ve tiah kan i dohnak a ruang hi pumpak kan i rem lo caah si loin Bible lak dan hi kan thiam tawn lo caah kan i doh tawnnak a si ti hi nan sinah chim a si. Nihin kan zohmi hi na fian a si siahcun hmailei na chan chung Bible na relnak ah tampi an bawm ding foundation a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Tahchunhnak vun chim lai i nihin hi hla an kan phuah piakmi Hakha lei nih Hakha lei nih ti ko lai Hakha Thantlang nih hla kan phuahmi vial hla kan phuah piakmi vialte hi Biakam Hlun hla maw Biakam Thar hla Biakam Thar hla timi cu ṭhat kaa timh i nifate ka sual chin timi kha ti ma le song ṭha deuhmi na kan kho lo ti le song nifate ka nunnak ah thil ṭha tuah kai zuam i thil ṭha ka tuah deuhdeuh ah zeidah ka tuah chinchin ka sual chinchin timi hna kha khoika ta la cun Rom dal sui hna a lakmi hna si. A ṭha taktak kha hla ṭha te na ngei seh cun Khrihfa nun kha na dam awk Biakam Thar hla Rom dal sui hna hla phuahmi si. A dang hla kan ngeihmi hi Thiang Thlarau rung ṭum naw hei ti le hmun a si. Biakam Hlun hla lawng te hi dawh hla kan phuah peng si. Mary nih khuangte put hei ti bantuk te hna Mary nih khuangte ngei kan i zong thlarau laksawng dangdang kan ngei ti bantuk hla kan phuahmi pawl hi zei hla dek kan si cun Biakam Hlun Bible na ca kha hla kan cuanter tikah voi tampi kan hla hi Bible ning a si ning ning tawk in a si tawn lo nak a ruang a si. Cucaah hla he kan phuah piak tik zongah hin Biakam Hlun kha nan phuah rumro lai lo ka tinak kha si loin Biakam Hlun biathli hi Biakam Thar ah ai nolhmi tete tu kha hla kan phuah piak law kan hla hi atu nakin nun cawmtu ah a ṭha deuh ning a si ti a tlang kan hmu in kan chim a si. A fiang ma? Eh, hal i kan si lio hi bo kha B level kan phak hnu nunpi phung si ma? Si lo. Malay kan phak hnu ah hai bi kan um lio ahcun Malay na si ko Malay a umpi phung si lo bantukin amah le a boruak a caan ning i Pathian nih thil ai thlengmi kha na zoh thiam lo a si ahcun up to date zei hmanh na si lai lo. Tahchunhnak ka chim siah cun Biakam Hlun ah hin Zion tlang te hna, Gerizim te hna kha tlang thiang tiah kawh a si. Temple kha biakinn thiang tiah kawh a si. Nihin ah biakinn thiang ti ma? Ti lo. Cucaah cun thla kan cam tikah Bawipa, tuzing ah na biakinn thiang chungah lam na kan hruai caah kan i lawm timi hi a hmaanmi thlacam si ma? Si ma? Si lo. A si lo nain kan zei peng? Kan chim peng. Makha thla na cam i na chim pengmi hi teaching pakhat si cu. Thla na cammi hi pastor pa nih thla na cammi kha kan in cawn cu member nih zei hngal lo mi nih nangmah sata pakhat thlacam a si caah Paul zong kan lung a fim ṭha ko lo hi makha pawl a si ti ka ruah caah sau le kan van i suai nawn lo nak kan i kha a si kan chim mi si a bia chuak tu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Amen. Thlacam tu ah hi tu anu lawng te ram hi thlacam ah ko kan fial lai. Bawipa kan fa mi zong kan thei lo ti le kun sala amah nih dawtnak.